dua parto pasis kel kai horoi radanes vestita ki el sklavo la bovlo i crucioi crucio esta sen la saco ne am racconti spre ne ai travivajoi esta svia vica racconti ank ki el farta spanio pagno esta scontenta kai tre energia Si lugia scune cun ni, tai ocupigias prinia duiara filo. Ciovi havas filon? Cia gioio! racconto pri via azino. Mia azino laboras ski el tradukisto ce iu templo de Apolono. Ni loja sur margranda granda cae bela insulo. Mia bo patro poseda scommersan chipon kai mi helpas lin lernante samtempe la profession de maristo. Mi comprana ske via bo patro consenti accepti min sur la shipo. Li consentis pri pli oltio. Li consenti levil ancron moriam rumatene. Margrautio che ni ec ne havis tempon mal chargi la tutan varon, cae accetis presca un enion por transporti el citie. Cae mi certas che li acceptos ancau vin aida, char li estas bon cura homo, preta helpi ciam li povas. Cio tio signifas che li perdas monon cause de ni? Fakte, auscultu, Ramades, mi promessis al mia bo patro che vi laboros almenau calicain monatoin sur li accipo, gis compensigios la perdoi. Cion vi faris, iel vi promesis, mi tuta ne scipovas labori sur shipa. Min struos vin. Comprenu min, ne estis almi facile petilin resigni pri prescav ciuvi aranjoi, ciuin li planis. Ciu vi habas plibonan proponon? Mi ne havas. Vi pravas ciel cutime. Vi agis bone. Ankau mi povas helpi sur la ŝipo? Mi povas kuiri la vipotoin au avestarojn. Brave, Aida. Mi laboros tut Chartia homo vere meritas tion. Yes, li meritas dankon kaj admiron. Li meritas ankaŭ amikecon ramades. Vividos. Li atendas vin ame kiel filon. Tiu certa li estas sincera. Chi alli est as subita tiam entusias ma per Li est as por vi, sed vi ne est por li. Li multon audis pri vi, ec de longe. Li ecch havas nepon kiun nomijas Radames. Yes, baldau vi tenos en viai bracoi nian etan Radames. Ach, mi havas capturnon. Tiam da emozioi dum unu solo nocto. Kai hotep Tu vi certas che te ne perfido sin? Tu stati on anca mi volis demandi. Tu ne pavas fidi plene la scribiston? Mi estas certa che li ne perfido sin. Ho admiras vin. Tu li admiras min? Kial? Char mi quasi o en senutila milito, che io facte ne finigis, kai oni ne sias ciam gi finigios, se entute finigios. Ne, li admiras vin, char vi cesigis la militon tui post iam vi atingis vian selon. Vi forpelis la Etiopian armeon el Egiptio, cae haltis. Vi curage defendis la lan de via lando, cae ne faris ec unu pasion trans gin. Tio estas rara afero. Crome li admiras vin, char vi liberigis la milit captitoin. Cae minestias, ciu vi rimarcis cium impressis lin via am raconto li larmis kiam li comprenis che aida eniris citien mem vole. Ne hotep ne perfidos nin. Cetere ancau ni faras al li grandan favoron. Ciu vi volas exci ciel ocasis che hotep cae mi audisti un conversation cun la prinsino? Yes, mi tres ci si volas. Ancau mis ci si volas. Giuste tiam hotep cae mi trovigis en la plei secreta casceio de la palazzo, malantau la sharanco cun papirusai rulajoi. Cion vi diras? Nu, mi estis apoganta min giuste al tiu shranco. Mis cias, hotep cae mi apogis nin alla sama shranco malantaue. Yes, malantaue la shranco trovigia secreta chambro, malgranda cae sen fenestra. Du multae decoi da iaro, tiun shranco neniu movis. Gis iun tagon, hotep prenis el gi documenton, ciu falis en liai manoi. Li clinigis, por levigin kai sen vole movis io la shrankon. Kai tu li mal kovris sekretan chambron mal anta la shranko? Yes. Extraordinare. Molta secretoi sekreto i en la palazzo de la faraono. Kai ki li trovis en tiu chambro? Li trovis mal novan papirusa no rulajon, ver kitan longe for passita. Au pli giuste dirite Ili estis antaulongi mortigitai char plurai generatioi de faraonoi cae grandai pastroi volis forvisci plene la memoragioin pritiu tempo, pritiu vercis tiu iscribistoi. Sed cial, cial? Giuste tion demandis al si ancao hotep. Cial? No, cial? Li comensis legi. Pos la unuae linioi li terrurigis. Li comprenis che li malcovris la pleitimigan secreton de Egiptio li timis legi tiun texton ciam aliai trovigis apude. Li legis gin casce, en la secreta chambro. Li timis paroli pritio cun siai collegoi. Tio casa qui al di fidis giuste vin por diri sian secretum. Ho, hotep, cae mi conas unula alian de longe. E blevi memoras che tui pos via patro liberigis nin esclavezzo? Pagno cae mi visitis scribis lerneion, char mirevis farigi scribisto. Yes, yes, mi memoras quiam sen illusi iginta mi estis, quiam vi resignis pritiu plano cae preferis for iri en Grecian. La homo quiu consilis nin resigni estis Hotep. Li diris al ni, che la devo de la Egyptiae scribistoi est ascribi laudictado au copii textoin vertitain de alia scribistoi. Quelque foie oni permesas al ili verti textoin per siai proprae vortoi, sed condice che il scribu nur tion quion shatas la faraonoi au la grandai pastroi. Tut tio signifas che la scribisto in raitas scribi kion ein ili volas? Ili neniam povi scribi kion ein ili volas. Hote primarcis rapide che mi havas en dependan creeman personetson. Li consilis mian patrinon sendi min lerni en grecio, porche mi farigiu libera verkisto ne scribisto. Via patro estis malavara cun ni. Lia mono helpis nin multe en la comenzo, gis niai vivoi trovis nova in voioin en la nova lando. Cai non trovi estas verkisto? Ne vere verkisto, mi voyagas multe, auscultas canto in divers lingvain. Ofte mi men improvisas versoin, cae melodio in divers lingvain. Sed poste mi forgesas ilin, char mi niscribas ilin. Tial ciu foie mi improvisas po unu novan version. Hoteb bidauras tion kai estas sen iluzigita. Mi promesis al li ke mi komenco skribi mi a inversoin. Mi egesti volas exti kio esti skribita en la sekreta rulajo. Hoteb ne havis tempon rakonti al mi multon. Kamine sia su mi bone kompreni kion li diris. Tamen diru al ni kion vi credas, ke vi komprenis. Mi comprendis che antau tre longe vivis faraono poeto, chiu numigias Akenatono. Ti udiris che ciu dioi estas nurra mensogo, el pensita de la pastroi. Li assertis che en la tuta mondo existas nur un unura dio ciu pova, eterna, cae li Akenatono estas la filo de tiu dio. Li clarigis che la sola dio estas nevidebla, do onine povas pentri ausculptilin. Tiu dio aperis nur por la oculoi de Akenatono, qui el mistera lumo. Eble li estas la lumo mem au la vivo mem. Akenatono dedicis belega in verso in alli, ti el diras hotep. Sed la nevidebla dio vere amas la homo in kai besto in de la tero. Chuli estas io stadio. Hotep opinias che la sola dio estas bona kai justa char er li postulas de la homoi esti bonai ca iustai. Cur er li ne postulas donatsoin? Cur er li ne postulas statuoin? Mi supposas che li ne postulas tia bagateloin, a detruis la statua in decio i dioi, tai forpelis la pastroin e la temploi. Se la pastroi estis mensogemai, estis iuste che oni forpelu ilin. Sed er ni ne povas zii, si, ciù a che natono diris la veron. Certa snur che pos la forpasso della faraono poeto la pastroi reprenisian povon ca teru terrure vengissin. Ili detruis centoin da documentoi ciu concernis la periodon ciam regnis a Cenatono. Ili ec forvisis lian nomon en la listo de Egiptiai faraonoi. Ili malpermesis sub morto puno ainan informadon pritiu mistera religio. Plurae generazioi da pastroi clopodis cae daure clopodas for plene la historio tiuin celcain iardecoin, ciam existis la credo et iudio. Shainas che tamen ili ne succesis detrui ciuin spuroin. Se ili tiam clopodis for la memorajoin pritiu faraono, tio signifas che ili sentas sin culpai primen sogo. Men i povas trovigi amba u flanke, Giuste. Se ni ne scias kion scribis la tiu tempa iscribistoi, ni povas opini nenion. Se chu vi comprenas kion riscas hotep, char li volas savi la secretan rulajon? Interesse. Pri la Greciai cae Etiopiai dioi ni povas legi ion ain citie en Egyptio, char ne nio helpas nin tion fari. Nur pri la nevidebla dio oni mal helpas nin legi eble char li estas la sola vera dio. Mi volas excipli. Mi portos la secretan rulajon en mian insulon por la templo de Apolono. La pastrino de la templo legos gin kai pere de shi ni excios pli. Por mi estas malfacile legi tiom complican texton verkitan en lingvo parolato anta o yarcentoi. Mia pastrino collectas de longe scribajo in divers lingvain el temploi dedicitai al dioi de fremdai landoi. Cion opinias Hotep pri la nevidebla dio? En sia iunaggio, Hotep tut corre amis la dioin cae la faraonoin de Egiptio, cae giuste pro tio li travivis grandan sen illusiigioin. Nun, ciam li bilansas sian vivon li concludas che li servis la tutan vivon egoismain faraonoin cae mal sincera in pastroin, la dio al quo li pregis dum sia tuta vivo ne donis al li serenetzon kai contenton do ili ne recompensis li an fidelezon hotep esta soleza homo isolita inter la manuscriptoi quo in li studas provante compreni la historion de egiptio kai la historion de la mondo kai tio qui on li comprenas de primas lin charshainas al li che la dioi nenion faras por mal helpi la sufero in de la homo. Iu pli li legas, des pli la fundamento de li affido e la dioi al cio li pregis dum sia tuta vivo. Por hotep, la nevidebla sola dio estas grandiosa revelatio. Por li, la manuscripto ciu trovigas en citiu corbo havas grandegan gravetson. La savo de tiu cirulajo farigis la senso de li vivo. Tu tio signifas che uh, li ne plu credas je aina Dio, crom la nevidebla Dio? Mi ne stias precise cion credas nun hotep. Eble li mem ne constias ciò li gis funde credas je la perfectezzo de tiu Dio, au ciò li nu resperas ie tia perfectezzo. Li estas tre emozita. Shainas al che la malcofro de la secreta rulajo estis miraclo, Mi reveno en Egiption juste nun estas unu plia miraclo. Li pensas che cio quiu ocasis lasta tempe estas signoi per de quiui la nevi debla dio instigas lin savi la secreta norulajon per ide nia helpo. Cai vi, cian vi credas pri tiu ocasajo? Mi ne trocutimas cerbumi pri religio. Mi memoras che Pagno metis Etiopiaen cae Egiptiaen dioin Sulla saman breton. Cium vi memoras cion dirà di pri la dioi? Cico temis diri, che ne pavas si ci nec cion la dioi volas, nec cio ili auscultas nia in pregioin. Tamen ni certe scias, cio nia coro estas pura cae malpesa. Ni as scias, cio niai desiroi estas purai. Do ni scias, cio ni meritas la helpon de la dioi nur la penso che ni meritas ilian helpon, povas doni al ni la esperon, che niai desiroi estos plenumitai, se ne dum tiu ci vivo, eble en onta vivo. Yes, nur tiu ci penso, donas al ni forton por esperi, se ne spero la vivo iam sen sensas. Iupli la tempo pasas, despli mi apresas la vorto de panio. Cupane aldonis non anca u Grecia in dio in apud la aliai? Yes, certe. Mi credas che ciui dioi estas fratoi dai fratinoi, char ili similas. Hotep supposas che ciui estas la helpantoi de la nevi debla sola dio. La helpantoi ja povas erari quec foie, sed eblas esperi che la nevi debla dio neniam eraras.